Pula jotonan hambai sini joto media jongam. Pula seng tini mia ni simi tini sak jara seng Delhi thangi tonglayo. O chamungo emne to tini sak jara kuno sano phayako. Naidi ang pula no abo sini boba grana ang pula na belai na hambai mar nai tamni ba boano bisas khai tini bo barjar jamani chamoni barjawo. Seng boba grana belai na hambai. Tai je sini oro train no jara kebangma passenger Delhi thangi tongero. Borok tabuk thok thugia pano sai tonglayo. Seng kebangma cost khaimani bising tei. Cost khaike se seng follow manani. Awan banyak seng thok thugia salai jawinyo. Muktri kaha maya woi ego sini kaham ke mathuya woi masaya woi. Tobo sini movement greater Tipraland a movement to ye nahari tabuk joto jagano boba grana bisas khaye sini Tipra sarok sana nino asik mane importance ya woi torja ya woi seng sini langmani chamung ni seng wanso tabuk greater Tipraland haisi tamnin ba naine di seng salsa phadisa sa ephan kununya haipano phadisa sa epano seng greater Tipraland seng nangnai ni dini oro je traino approximately almost 1300 borok tongai rok jotono mane mutangjang ni musung khaise au mutangmani musung jama bagano tini sengjotono wancho go je yes phaidi sengjotono palbaksa ke seng bobagrani yapri wo sengjotono yapri sela yei seng himlai nai sini borok tamo dewarma tamo jomatia tamo koloi tamo riang khanlia wei seng bing Tiprasa ngai thanchani mariwo seng tabu Delhi thangai toma jaga tini sakjara kuno chamuni bialo phayako tai phobo phaigla khaima tongo seng topono je mansak seng try khai tongo je sini trainer jara tongai ro jotono samung kise mecha pano rewoi seng edi sini okasang drop seng thangai mana te Delhi jara baksa no kaje YT ni adoro ni samung no khadiwi baksa trainer se taga baksa phada ni bigra khagra to masa ya bi khasana ro borong no samung bang no sakha apa pintam angawon sanai sini borok rok naji sini borok kha belai no maya gnang sini borok Tiprasa kha belai no maya gnang seng 72 years seng belai no khakaha maya gnang ni bagaino sini habo tabuk turuk kemai thangka seng nogo je lai thangnai 72 years o seng naidi Bangladesh ni illegal immigrant sini Tipra haste habma bai bongno tongthai rejama bai refugee relief camp rejama bai sini habo turuk tabuk bangai thangmani bisingtei tabuk sini ha kobol jagai thangka haipano sini borong kha belai no bakha kaham ke buno masaya mannya nugui man ya hesi baka kahamni baganya seng tini sakjara aro ajaga sokayo haipeno ang khakayo ishor tongo sini je akha khakaham tai maya tongon bisingtei seng salsa fiok jangna hesi tai ang train ro nukha sini kabangma YTF ro sini oje train no phainero jotono nokni chamung tublayo ke ba tohan baja wahan baja mosdeng ro khai jotono share khai chalayo nai nai de hesi kaisa tangai nadi seng tabuk jotono thanchani bisingtei jotono tabuk seng bagai chalayo sini borok seng 72 years o seng sini borok ro sengno bebang no divide khane simi sini siu sinaro piaba sengno thanchao kep tumna ronglia sengno suru thanchao tumnai sini bobagra hesi o thanchano seng manmani bagai no seng belano kepal kaham sini bobagra no thanchao sengno lama phunungmani bagai o thanchano manman bagai no seng tini sini borok biskut lepsa ponjo seng bagai chalayo lepsa tonghangke a biskut lepsa no khaksa khonjor khai chalayo oba ang khut ani mokol buskang ba ani mokol baithang ba tin nu khai sia jaga o train no tini ang jani khai tini ni second day journey wo je kuno ni bazar ni chips paibo chadi takhuk sini apano sini kaisa bogi wo kabangma constitution ni borok tongo sini baksa mandai ni tongo baksa ni Omorpur baksa ni Korbuk amte kabangma tongphani bising tifano sengjoto no kanai sharing khai chalayo Hansa Tiprasa kaisa hangka seng salsa o hawo seng kubunyo sal nung na hesi thansa ni bisingtei seng sal ni pohor tubi manai abo seng tubiri manai sudo matro sini bobagra sini sengno o thansa ni chobo sengno lama phunuka seng beleno kepal kaham o jorao sini bobagra no seng manmani bagai beleka khatung khaja matongo tai sini borok at least thansa ni mari rengbai kha tabule kebo agin hai khakjagai tonglia keba ungkolo usul jagai tonglia hesi seng khanang layo kebno seng buni borong no seng sini anu gya borong no seng masa no masari rimanu hangkai sini borong ni bagai seng thangai thangna ni bagai seng tang bai seng thanchaki himyang na ba obviously seng thanchaki himna hesi o thanchani himan bai no seng tabuk o je chamung nung ni bising tipano seng oro thok thugia borong nong ni chamung haiba manu janai chini train no je borok ru abono seng masa jao thogoi bo thogyabo o kachang drop sai tonglayo haifano
tini sakjora kun complain chopai ko sini khoroksa borok rok sini khoroksa takok bukok kebo kun man sapaya sungno borok jotono sao dara hambai maichar mani ok khuima joro mai ma samne abas borok belai tong thok jagai tong haise seng salo 2 bar saro seng tam khainai je sini Indian Railways je borok sungno mai dino 2 bela mani abon salima tono waise fungo sakangka tai dipor masaya abon bisino khairo kharma singsa fungni tini ko naidi soitao maima mani tabuk sakjora jotono mai khati sai tonglai jajako dipor kyo maima saya tabu sin honi noitao samai ma chanai haipanom phiaba sini jotono boroni bkhauno kaisa samai tanglai mai phatisa saya bai kununya sini nangmawo tabuk sini nangkumani grade tipralen I grade tipralen sini belai tabuk nangmani jinis sini jotono wansung laijak abon bai kebo complain kri tini sakjora tangai mai tin phati mai masaya tangai mai 2 phati masa ne kebo kun phan sane krei abon baino sini oro traino tongnai sini khakam takok tai bukuk sona borono ang borono tei ma dulei mongno chamung sar khaiei ang belenjo tongthogo haisi mane askana sini bujujak sini tipra sarok bubagrani bisingte thamchani marimo hamjak bai